Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí báiyain, Malaysiar báiyaindóre homódde báiyain. Tuáñra ki gorór báiyain? E midiya uggúa Cáker hoódde age kilíppan ekká gorí fúni sóiya. E, tui honnúa re? Tui honnúa? Tui ARSA r endilla supporter háingkir fua tui honnúa? Há? Tui fúinno né? Cáker bái, ki tuáñre durómma kualgán salati mara foribó de, ki náki abas bon goríba de? Ki ARSA r babote hotá ki tulát tákiba? Yá ar uggúa bídiyo tuñí 2 taríke banaiyóre gurufe gurufe soler. Yar agottú toó Cék Burhánor fícali dóijje, yad asé Ustad Hálekor dóijje. Yiánttu lagatar mac foijjonto Mog bagiré maredde, tuáñra mani itaráre etek gorón mani Mog bagiré nomaron. Héndilla né Cáker bái, óine? Toi ARSA r sabutaroré galali hondilla gorór? Ki social mediar mazé tuáñra ehón kual salati maittar ná? Náki abas bon goríba? Ó Cáker bái, midiya Cáker bái, ki tuáñra ehón kual sá mara foredde né lati? Náki ARSA r babote ar bídiyo lamaibá, bídiyo banaibá? Eé? Tuáñre Ustad Háleke añár hotá nomanilé góror guccí diya mari félaiyum hén hoiyé dé, killé faní di faribá né? Kiyólla edún, ó mar, tor hotá zodi fúnilé, fudor fua toré de mari félaité mone hoó, ehón na dóriyar yá hálar fua hála. Kualgán sá marinné toré lati? Ki toré kualgán sá marinné lati? E fuorwar Rohingya, hoi marinné tará lati? Tui zodi mor babote zodi abar zodi molla zodi ulda bídiyo zodi lamaiyós óile, Allar kosóm gorí hoóde toré kual sá sá marinné lati yá, kualgán sá sá. Tui ARSA r babote nomatis no ar abar notulis no. ARSA borabor asé. ARSA Abu Amma, Abu Amma Jununi dóra háliyo borabor soler, bútore borabor redi asé. Abu Ammar kanun lo motabe soledde. Tui fáçaiya, tui foóñsaiya, tui ki hoódde? Bak bak gorí kéla felor. Ó ma, marinné re tará lati yá. Tui zodi molla bídiyo banaís óile dekíbi hondilla gorí diyan. Tui abas bon goríbi ná? Tui ARSA r babote, ARSA ye zeén goríbo gorók. Tui bídiyo tor midiyar mazé no, tor cenelor mazé, tor kilip gurup, gurup bát no fúnibar no. Tui ARSA r maincóre galali goijjós dé? ARSA sapotar maincóre galali goijjós? Eé? E, tui honnúa re? Mui tammar beça. Tui honnúa? Mui tammar beça. Tor boinor nait. Tui ARSA r endilla sapotar háingkir fua tui honnúa? Tor boin. Tor boinore ma, sudar hálar fua hála. Tui honnúa asós de? Hálar fua hála. Mui honnúa asós de? Tor kualgán sá. Ar ki goríbi? Tor kualgán sá. Tor mare, tor boinor kualgán sá. Hálar fua hála. Ar tor mar hála, tor bori dibe re. Sudanir fua. E, hobordar no, ma, suda tui bon goríbi re. Sapotar kene, sudanir fua, hotiyar diyóre sapotar edde. E, Sakir za, tui hotiyar diyós. Hálar ma, suda tui hotiyar diyós de. Tui aijjó, tui aijjó ARSA fodiyai loi tui 500 tiañ diyós na? Tiañ diyós na? Tui kini félai essán gorí fura Rohingyattu ARSA tonzim ibá guñça. Kini félai essán gorí Ustad Hálekor óli etek goríbi, Cék Burhánor etek goríbi. Tui zodi ARSA, tui ARSA re hoi faribi ze mane hoó, híba ARSA r lidar asé. Hítarar lain. ARSA hoó de íba fura koumor. ARSA hoó de íba uitar uitar no. ARSA hoó de íba fura koumor. Aij mor de, moró asé de tola, mor hók asé de tola, tui ARSA r babote honó ekkán hoilé mokkán mottú, tor ma sudare ma suda, ó hála sudi ma suda, tor ma hálar fua hála, tui edún galali gorós. ARSA sapotar edún galali gorós. Hé? Se Ustad Hálekore hon ma suda ókkole ARSA r hélafi goríba de. ARSA r hélafi hono hono goríba de. Héñça sudir fuain tuáñrare háiyom. Héñça sudir bas sudir fuain. Ze ze héñça sudir fuain ól, tuáñra ARSAr babote gorór héñça sudir háinkir fuain ól. Tuáñra háinkir fuain de. Tuáñra háinkir fuain ól de. E, more raine faribá homan lad diye matár demak hóraf ói zaibo, yá héñça sudir fuariya. Tui ín ARSAr babote edún galali gorór, ustad háli gorór, etek golla gorór. Hé? Noiya, óiya, noiya, tor ma, tor boinore tul sanelot. Tor ma ne kori, adde tor boinore tul sana sanelot maze, tor boine bera no hotte, tul sana. Tui ustad háli gorór babote etek koumore mane añáre enile enile hoile, koume itarare sabun no goribo, one tonzim ibá zaibo, aró sura añára muntu oinno hang, hang hoddé na. Ma sudar bacca, e Sakijja. Aijja dui sátta óiye tor killi fúnor modde honó zuab, honó eten no gorom. Somodde killi no fúnor modde beci asé tor killi beçe no. Tui honnó ki gorór? Hín beggún asé no. Tui ma sudo ki abas bon goribi? ARSAr babote abas bon goribi né no goribi? Ei, no goribi, goribi né no goribi? Ma, ittar keén gorom hoi no fare mara ma sudar. Hé? Tui bon goribi né? Tor channel mazé, tor channel mazé tui wani en tuli are tui foisa hama goi, tui hono din ARSAr babote tui ARSAr thiañ din ma sudo tor thiañ no laibo ARSAr tu. ARSAr tu tor thiañ no laibo hoijje tui ar thiañ din tui support no goris. Tor dóilla héñça sudir ma sudir fua no laibo ARSA supporter. Tor dóilla boin sudu iyan no laibo hoijje, tor maare sudu iyan no laibo hoijje, tor ARSA endilla héñça sudir boin. ARSAr mazé tuáñrar dóil ma di, maare Mogore doiya, hítara, yián tu mac borabor, Mog bagire mare de tottú, no maribálla hín goródde na, video banadde na, ustad hále gore etek goródde, se bura hánare etek goródde, héñça sudir magir fuain. Hon ma sudo kole etek goródde, héñça sudir fuain ól, e héñça sudir magir fuain. ARSAre ze etek gorór, ma tui bonor etek lajim, ma tui bonor etek lajim. Fon agun gula dikkán héñça sudir fuain, e fon agun gula. Nun di di tete horo buli hoi, gun gula galabi, gun gula. Héñça sudir borbad donir fuain. Molla zodi video banaiyó dói tákile, sármettu dekibi video tolla hondi laibo diya. Fice horam no hois, iba honno hoar na. Ite galali furangin goró de no, noiya goró de. Sás hondi loibo diya mumikka zere. Tui añár hotá fúniyare, ARSAr babote honó hotá kilin no lamabi no. Tor dóilla ma suda ARSA ttu no laibo, supporter. Tor dóilla ma suda supporter no laibo no. Añí fura Ruáingar, ibá fura Ruáingar, aró sude Kukulingar, Daktor Yunusor, ibá ARSA hoó de ibá, héilla no, fura Ruáingar, salilla Ruáingar, salilla Ruáingar ARSA. Magir fua tui kiyólla etek goribi? Hé? Magir fua, tor hotá añí no fúniba nar. Hom di tore en galali goijjí de, tore añí en, tore galali goijjí de no. Tore warning di de. Galali zodi añí dekkó na ma suda. Galalir buk dekkó na habos. E, in beggún noiya, noiya, ya. Bori ekzon den gori ya. Zalla gora fore talla cúru gori bolla. Hobordar, stop gor. ARSAr babote ar honó din kilin no lamabi. Acá gorí tui buzi faijjó. Assalamu alaikum, beggúne share goró.